Slicky! Slicky! Aw, Slack, beth sy'n bod? Be, be, beth yw'r sŵn 'na, Slicky? O, dim ond cangen yn crafu'r ffenest, nawr cer nôl i gysgu. Nage, ma, ma rhywbeth arall. O, nyn nhw rannwyl e, wel nawr. Na, y paid! Slicky! Ew, hogie, mae'n noson rhewllyd heno, ydi wir, mae'n ddigon oer i rhewi padell o uwd o chai. Willy! Samson, yr hen falwen sebai! Ma Willy ni! Willy o Gastell Caeralban! A fel 'na mae, hogia, fel 'na mae. Mae? Mae beth? Nes ddim clywed, Slag? Roedd Wili yn dweud yr hanes sut mae'r hwyed gwyllt wedi symud i Gastell Caer Alban ac yn ymarfer bob dydd at chwaraeon yr Alban ac yn chwythu'r pibe tra bod slymod druan yn trio cysgu. Ie, ond pam nad yw'r slymod yn cysgu yn y nos, fel pawb arall? Anifeiliaid y nos y'n nhw! Maen nhw'n cadw'n effro trwy gydol y nos, a wedyn maen nhw'n cysgu yn y dydd! Wel, Wili, sut gallwn ni helpu? Dewch nôl i'r Alban efo fi, hogia, a chael gwared o'r hen hwyed gwyllt. Ugh, dwi ddim wedi cael diwrnod da o gwsg ers oes bys. Ugh. Mae hwn yn fater o argyfwng. Pam? Sdim amser i alw Fifi. Mae 'da fi syniad bach a falle bydd e'n gwitho. Gewch chi, fois annwyl, y cyfle cynta i drio fe mas. O, grêt. Samson, beth yn gwmws wyt ti drial wneud? Paid poeni, os dw i'n iawn, yn arfer bod. Ddylech chi fod uwchben adfeilion Castell Caeralban cyn i chi ddweud Ystlumod! Ystlumod! Ma ti lot o hwyl, Slack. O, hwyl wir, wi'n dost. Slack, dere o na wir. Na be o'dd taith. Deffra nawr, Wili. Ti adre. Ond mae mor dawel. Nawr te ble ar y ddaear ma nhw? Welwch chi'r broblem sydd 'da ni? Does 'na ddim heddwch o gwbl i gael tra bod yr hwyed 'na 'ma. Mae'n gyrru ni gyd yn wallgo. Wi'n clywed y broblem. Ma, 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 mae'n ffordd bell lawr. Slicky, beth am i lawr y grisiau, ife? Iawn, Slack, bydd ddistaw. Rhaid i'r hwyaid beidio gael gwybod bod Slicky a Slack, y ditectifs preifat byd enwog, ar eu hole nhw. Bron a chyrraedd, hwn 'di'r llwybr dirgel. Ble ni'n mynd nawr te? Gewch chi weld. Dyma ni 'ma. Nawr beth? Draw fan acw, drwy'r tyllau cudd yn y wal, mi fedrwch chi weld yr hwyed yn glir. O na sŵn aflafar! O, dim ryfedd bod y slimod druan yn ffili cysgu. Wi'n credu fod 'na ateb. Oes e? Beth yw e? Mae Samson siŵr o fod wedi paco rhyw declyn bach i'n helpu ni yn y bag yn rhywle. Aha! A dyma fe! Aha! Uh, dyma be? Dillad arbennig i ni, gael gwisgo lan fel ysbryd! Ie, yeah, ond... Wel, dyn ymlaen, gwisga fe! Wel, dyma ni syniad gwych! Hi! Ysbryd i ddychryn yr hwyed! Pant a ti, Slack! Yn had y orau i'w dychryn nhw. A mi gei di fynd drwy'r drws dirgel draw fyna. Ysbryd! Y twcan sydd yn waren bothdy! O, daro. Dau dwcan, ti'n feddwl? Nath hwnna ddim gweithio'n dda, Slicky. O, paid â becso dim, Slac bach. Fel mae'n digwydd, mae cynllun arall yn barod 'da fi. Un llawer gwell. Nawr, dyma be newn ni. Bant â chi, bant â chi, o ma, o ma, bant â chi! Anghofiwch o, dim ond un o'r ddau dwcan sy 'na. Gwirion. Bant o bant â chi! Twcan, wyt ti'n 'y nghlywed i? Neu dwyt ti ddim? Bant o bant â chi! Hwyaid gwyllt! Go ysbryd y castell! MacDougal y dychrynllyd! Paid â chellwair, twcan arall sy 'na. O na, nag e ddim. Dyma Slac. A, os mai dyna'r twcan arall, pwy 'di o? Ysbryd? O na! Ysbryd! O! Hwyl fawr! Ti 'di neud e! Da iawn! Do wir, do wir, ond do fe? Slac? Dyma ti. Slac! Tegan wedi chwythu lan yw e, ond mae wedi llwyddo i dwyllo'r hwyaid gwyllt 'na. Ardderchog! Na! Dal 'na fe, Wili! Diolch, ffrindiau. A rwan rhaid i mi fynd i gysgu. A rhaid i ni ddechrau cerdded. Dere, Slac. Mae ffordd bell 'da ni i fynd. Ardderchog, bois. Wy'n falch iawn ohonoch chi. I Slac mae'r diolch. Fe oedd yr arwr. Oedd e'n ddim byd. Wel, oedd. Oedd e'n rhywbeth. Wel, mae yna un peth bach yn fy mhoeni i. Pam na wnaeth yr ysbrydion go iawn helpu? Twt, twt, Samson. Sdim rai i gael. Na pam. Wel, Slicky, os wyt ti'n dweud, ond weithiau mae pethau rhyfedd iawn yn digwydd.